sempurnanya, maka tidak disyaratkan daripada awalnya dan tidak meumada sesudah selesai. Wa illa, dan jika tidak, miseue lagée nyan, niscaya lazim oleh terangkat ikrar sesudah lazimnya ikrar, dan bermula ini daripada tambahanku. Jeuet tapeuteubiet seubahagian, nah, tapeuteubiet ladôm, tapi beuna taniet. Taneuk peuteubiet dan taniet nyan sigohlom abéh kalam. Hana geusyarat niet bak awai kalam dan han meumada lheueh kalam. Nah, geukheun kalam murakkab dua boh kalimat, ya. Kalimat isim ngon kalimat fi'il, ya. Nyan geukheun kalam. Meunyoe hana murakkab dua boh kalam, nyan geukheun, nyoe hana murakkab dua boh kalam, nyan hana murakkab dua boh kalam, dua boh kalimat, hana geukheun kalam. Atau leubeh tapi hana faedah. Nah, nyang geukheun kalam murakkab dua boh kalimat dan memberi faedah bagi ureuëng nyang deungoe. Nah, geutakheun qama Zaidun, murakkab fi'il ngon isim. Telah berdiri oleh sideh, muphom. Meunyoe saboh kalimat, nyan hana geukheun kalam, ya. Hal nyan leubeh daripada dua kalimat, tapi hana muphom. Nyan geukheun kalim, ya. Jadi, leubeh panyang lafai kalim ngon lafai kalam, ya. In qama Zaidun, jika berdiri oleh sideh. Tapi keusimpulan hana muphom, kan? Nyan kalim geukheun. Nyan basa ureuëng Arab. Jinoe tameututoe saboh kalam, takheun lé geutanyoe. Ikah bak lôn na 10 dirham, keucuali limong. Nyang keucuali limong geukheun peuteubiet daripada 10. Yoh gohlom tapeuabéh ikah bak lôn 10 dirham, beukah lheueh taniet hana sie limong. Nyang peurtama ilée. Hana geusyarat niet bak awai kalam, teungoh tameututoe jeuet, dan han meumada taniet watée abéh kalam, nyan han jeuet cit. Nah, tapi di ureuëng deungoe nyang jipaham jih lahé kata sagai, ya. Nah, lahé kata sagai, nyan bak masalah salah geutanyoe niet, nyan meunyangkot geutanyoe ngon Allah. Nah, ya. Lheueh nyan, wattasala bil mustasna minhu harfan, dan meusambong ianya istisna, barang nyang tapeuteubiet, deungon mustasna minhu, nyang dikeluarkan daripadanya, harfan pada huruf, bék putôh, nah. Meunyoe putôh, kiban takheun. Ikah na péng bak lôn 10 dirham. Nyan taiem teuk. Lheueh taiem ka treb takheun, keucuali limong. Nyan hana sie. Hana sie kheun keucuali limong. Teutab wayah tajok 10. Nyan kheun putôh. Jadi, bék putôh pada huruf, ka. Nyan, geutanyoe meuratéb bunoe, ka. Nyan, bak illallah, kheun illallah nyan bék putôh antara la ilaha ngon illallah. Nyan, meunyoe putôh, treb, han sah. Han sah bak lahé, ya. Ha, bak hakikat, teugantung bak niet. Nyan. Fala yadurru suktatu li tanafusi, maka hana mudarat oleh diam nafah. Niet bacut untuk tarék nafah nyan hana peue-peue, ya. Pih bék treb, ya. Ya, wa'i dan kadar i, ya. Nah, beudakheun. Ikah na péng bak lôn 10 dirham. ka tarék nafah keumbali, keucuali limong nyan jeuet. Atau tapiôh kadar kheun i, ya. Ha, dua boh huruf. In ngon ya, i. Nyan dum nan jeuet, ya. Atau jeuet tapiôh bacut, wa tadzakuri, mengingat. Mengingat nyang ata taneuk kheun ukeue. Nyan dum nan treb. Wanqita'i shauti, dan seperti puntông suara. Ya, kon tujuan piôh. Bak takheun nikah na péng bak lôn 10 dirham, bak taneuk kheun keucuali limong, putôh su teuh. Nyan hana peue-peue cit, ya. Ya, jadi peuet macam nyang jeuet. Tarék nafah keumbali, putôh nafah, piôh kadar kheun i, meungingat nyang taneuk kheun, dan putôh suara. Bi khilafil fasli bi sukutit tawil. Dengan perbedaan, hana si. Paseue dengan diam yang panjang. Treb keudeh, ya. Nah, ikah na péng bak lôn 10 dirham, teuiem teuh. Ka treb taiem, keucuali limong, nyan hana si lé, ya. Dan wa kalami ajnabi, dan seperti perkataan yang lain, walau yasiran. Atau tatamong haba laén antara nyan, walaupun bacut nyan hanjeuet. Nah, maka ikah na péng bak lôn 10 dirham. Tapeugah teupeu laén ilée kan. Nah, singoh rencana kujak u Langsa, ya. Keucuali limong dikheun, ya. Nyan hanjeuet. Karena ka tapeutamong kalam laén antara istisna ngon mustasna min, ya. Nyan meunyoe peutamong haba laén walaupun bacut, ya. Ya, nyang geukheun istisna, ya, ata nyang tapeuteubiet. Mustasna min nyang tapeuteubiet daripada kalam, ya. Ya, miseue takheun la ilaha illallahu, ya. La ilaha illallahu. Nyang geukheun istisna illallah, ya, nyang peuteubiet. Mustasna min la ilaha, ya, peuteubiet kalimah, ha, keucuali Allah, daripada kheun bunoe hana laén, hana laén Tuhan, ya. Nyan, nah, itu. Peuteubiet inan. Jadi nyan hana si hana, ya. Hana si hana bak lafai. Bak niet, meunyoe pribadi droe teuh. Adak hana takheun illallah, nyan jeuet. Takheun la ilaha keucuali Allah lam até teuh na. Nyang kon Allah nyang hana. Adak hana takheun illallah, tanyoe hana jeuet kafé seucara hakikat. Tapi bak ureuëng deungoe, jeuet ilapor, ya. Jeuet ilapor bak hakim. Ha, keu nyoe si pulan jih kajak peugah hana Tuhan. Ya, kan? Kajak peugah hana Tuhan. Ya, hana ideungoe illallah jih. Ya, tanyoe na lam até droe teuh na Tuhan, kan? Ya, na Allah, kan? Ya, meunan kheun paham lahé. Tapi, pakiban geucok keuputusan lé hakim teuh, tiga nyan teutap geuhuköm lahé. Nyan ban. Geuyue meuucab lom dua kalimah syahadat. Meungaku keumbali na Allah. Meunyoe peureulée bék beuseulamat nyawöng, nyan meuucab dua kalimah syahadat keumbali. Nyan ka tameuucab ka seulamat. Nyan, nyang geupaham lahé. Walaupun hakikat nyoe pura-pura, ya. Meuucab kalimah syahadat pura-pura mantong. Ngon bék geukoh takue, kan. Nyang pada hakikat murtad, bah lahé seulamat, kan. Nyan, teuma tanyoe geuyue huköm lahé mantong, kan. Nyan, bah. Nahnu nahkumu bidz-dhawahir. Innallaha yahkumu bis-sarair. Geutanyoe geuyue huköm bak lahé. Allah nyang huköm batén. Nyang ka teulepas, peugah teulepas ureuëng huköm. Hal nyan wala yastaghraq al-mustasna, mustasna min. Dan bék tapeuhabéh, artinya nyang tapeuteubiet daripada nyang dikeluarkan daripadanya, nyang bék habéh. Miseue ngon basa geutanyoe, kah na péng bak lôn 10 dirham. Keucuali 10 dirham. Nyan tapeuhabéh peuteubiet hana sie, teutap wajéb jok 10 dirham. Beutinggai walaupun bacut, ha? Jikah na péng bak lôn 10 dirham, keucuali sikureueng. Sikureueng nyang hana. Berarti saboh dirham wajéb. Nah, meunyoe tapeuteubiet habéh, nyoe hana sie nyan, payah jok 10. Nah, meunan. Fa inistaghraqahu, maka jika jipeuhabéh akannya peuteubiet. Nahwu seumpama, lahu alayya asyaratun illa asyaratan, baginya seseorang atasku itu 10 kecuali 10. Lam yasihha, niscaya tidak sah ia, ya. Nah, bah. Keupeue takheun yasihha? Rangkai asai kalam, sahha yasihu, nah. Nah, nyan tapaham bacut-bacut, kan? Nah, bah. Sahha yasihu asai jih. Takheun ka yasihha, kan? Nah, karena proses lam, kan? Nah, lam jih proses peujazam fi'il mudhari', kan? Nah, bah. Jadi, asai jih sahaha yasihuhu, nah. Ya, bah. Saha yasihu, itamong lam, yasihha, kan. Jadi, tapeugah-peugah nahu igob, tanyoe pih beumuphom bacut, kan. Ya, sikrek mantong ka jeuet, kan. Ya, igob peugah peulaén, ya, tapeugah peulaén, kan. Sina nahu dia bacut. Ya, bah. Jadi, adak takalon dalam Quran na huruf maté, na huruf jipoh, na huruf maté. Nyan kon maté nyan deungon kareuna geuboh tanda maté, kon. Nyang peumaté ka huruf nyang na likot jih. Nyan kan? Lagée lam yalid. Lam yalid kon maté dai. Kon maté gara-gara ureuëng jak tuléh tanda maté ateueh dai nyan. Nyang peumaté huruf dai deungon lam likot. Likot yalid, kan? Ya, adak hana geuboh tanda maté pih, jih maté cit lam yalid. Teuma meunyoe bék tapeumaté, ya, maka hana tapeumaté nyoe lam, lam nyoe hana tapeureumeun nyan, kan? Ha, lam yalidu, lam yuladu, nah. Nah, takheun, kan? Takheun samadiyah tu, lam yalidu, lam yuladu, lam yakul lahu kufuwan ahadu, nah. Ya, mbak. Seucara makna hana salah, ya. Makna hana salah. Tapi ulama nahu beungéh geuh, kan? Nah, meunan nahu. Bukan keu meudeh. Nah, kan? Beungéh geuh. Nyan meurumpok geutanyoe geubli, kan? Nah, salah bari, kan? Tapi makna tetap lam yalid pih tidak ada beranak. Nah, lam yalidu pih tidak ada beranak. Nah, maknanya, kan? Nyang peureulée inan lam. Lam bék peugah Allah ma aneuk, kan? Nyan nyang peureulée inan. Nah, bah. Nama, kan? Ha, nyan meunyoe tapeuhabéh, han sah. Fayalzimuhu asyaratu, maka lazim akannya 10. Ahli nyan walam yajma' mufarriqu fil istighraqi. Dan bék jipeusapat nyang diparakkan dalam peuhabéh. Dan bék peusapat lom dalam mustasna min. Nyang bék tapeusapat nyang tapeuteubiet. Wala fil mustasna, dan bék tapeusapat lom dalam mustasna. Wala fihima, dan bék lom dalam keduanya. Wa haza min ziyadati, dan jumlah ini daripada tambahanku. Falau qala lahu, maka jikalau berkata ia baginya seorang, nyan nyang tapeusapat atau tapeuteubiet. Alayya dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, illa dirhaman. Baginya seseorang atasku itu 1 dirham, dan 1 dirham, dan 1 dirham, kecuali 1 dirham. Nyan meunyoe lagée nyan, lazimahu salasatu darahima, lazim akannya oleh 3 dirham. Nyan payah jok lhée, karena ata nyang tapeuteubiet, ka tapeusapat u likot. Nyan, walau qala salasatu illa dirhamaini wa dirhaman, lazimahu dirhamun. Dan jikalau berkata ia, atasku 3 dirham, kecuali 2 dirham, dan kecuali 1 dirham, nyan lazim akannya oleh 1 dirham. Nyan, nyoe meunan lakée. Li'annal mustasna idza lam yajma' mufarriquhu. Karena bahwa sungguh yang dikeluarkan apabila tidak menghimpun. Ya, karena perlu dikeluarkan apabila tidak menghimpun oleh yang diparakkan, lam yablugh, Tidak habis ia, hana habéh, hana habéh teubiet, sabab hana meusapat. Nah, lam yabluq. Illa ma yahsulu bihil istighraqu, kecuali ya barang yang hasil dengannya oleh istighraq, oleh peuhabéh. Ya, wa huwa dirhamun, dan dianya itu 1 dirham. Fa yabqi dirhamaini, maka tinggai 2 dirham. Mustasnaini, yang dikeluarkan kedua-duanya. Ya. Walau qala lahu, dan kalau berkata baginya, alayya salasatu darahima, nah, atasku tiga segala dirham. Illa dirhaman wa dirhaman wa dirhaman, kecuali saboh dirham, dan kecuali saboh dirham, dan kecuali saboh dirham. Lazimahu dirhamun, lazim akannya 1 dirham. Ya, sabab ikheun 3 dirham. Jipeuteubiet saboh dirham, dan saboh dirham, dan saboh dirham. Dirham nyang keudua meusapat ngon dirham pertama. Dirham nyang keulhèe meusapat ngon dirham pertama, jeuet 2 dirham nyang hana sie. Wajéb saboh. Nah, li'annal istighraqa innama hasala bil akhir. Karena bahwa sungguh yang diistighraq, yang dipeuhabéh hanya saja hasil dengan yang akhir. Walau qala lahu, dan jikalau berkata baginya seorang, alayya salasatu darahima. Nah, alayya, atasku itu tiga segala dirham. Illa dirhaman, kecuali, wa huwa ail istisna'u min isbatin nafi wa aksu. Dan dianya artinya makna istisna daripada tersebut itu nafi, wa aksuhu, dan sebaliknya. Artinya daripada nafi isbat. Geukheun istisna, meunyoe awai jisebut, dudoe nafi. Meunyoe awai nafi, dudoe sebut. Ya, maka, jadi tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ya, kecuali Allah. Ya, maka kecuali Allah nyang na, ya, maka, nah, nyang laén hana. Jeuet awai sebut, dudoe nafi. Jeuet awai nafi, dudoe sebut. Ya, maka, nyang istisna. Kama dzakarahuma fit talaqi, seperti yang telah disebut akannya, akan kedua-duanya pada taleuek, ya. Ya, bak taleuek idéh, ya. Ya, lheueh ikheun lhèe, jipeuteubiet saboh, tinggai dua. Jipeuteubiet dua, tinggai saboh, ya. Ha, tapi payah niet awai. Jilafai taleuek lhèe. Beukana rencana di jih, taleuek dua. Ha, ikheun lhèe, dudoe, ikheun illa isnaini, kecuali dua, tinggai saboh. Kecuali saboh, tinggai dua. Ya, meunyoe hana niet, ikheun ju lhèe. Dudoe ikheun, ipeugah istisna kecuali dua. Nyan teutap jatuh lhèe, kan? Ya, nyang meunan awai niet. Jadi, teupeue hana teupeue, bak ureueng kheun, kan? Ipeungeut, ka ipeungeut jih, kan? Nyan urusan jih. Ya, meunan, kan? Nah, meunan huköm istisna. Meunyoe takrif laén, ikhraju syai'in laulahu ladakhala fil kalam. Tapeuteubiet sesuatu, jikalau tidak, meunyoe hana tapeuteubiet, itamong dalam kalam. Dalam kalam tong tutoe phon. Wallahu a'lam bishawab.